Syiem. Ke Joint Action Committee jong ke Umdap Area Development Organisation hinin ke singgalapan ke Burom ye kong Bindas Syiem. Ilong kime ibalapan long ya ke jeng ki sya tangan. Hakmat jong ke Secretariat Shillong bandawa ya na ke sorkar hakabede ba ke jeng siang rong ya ke surok ke belas niu nadu nongpo sya umden ke bahab hapo ke nongpo constituency. Kani ke program Pynkup Burom la penlong haying dorbar paham maulen arpomer but na kani ke jeng persyang jongka kesorkar kala menjur ban siang rong ya kini kesurok nadu nongpo sya umden bat kiwe kesurok kiba penyeso hadu sunapur. Kajingkit kabakia halayen kasam kajongi. Om dei banga pencaburan ya pikir